今日のイベントは楽しいイベントなんだよね。この前覚えてるかな、スーパーカーのイベントなのに俺らは日本車3台ちょうどこの車改造していってさ、日本車3台で行ったことだったんだよね。もし見てないならぜひチェックしてね。面白い動画だったんだけど、人気動画だったよね。そう、いろんなこうフェラーリとランボルギーニのど真ん中に日本車旧車3台。今日もやりたかったんだけど、人がちょっとまあみんな忙しいからね、まあ毎週そういうことできないので。でも今日面白い一日になりそうだよな、あっちゃん。今日はフェラーリで来たんだろ、でサウスレイクのイベントに初めてこの車で来たんで、その後フォーミュラドリフト、まあ朝ごはん朝ごはん食べてきたんだよね。腹減でその後フォーミュラドリフトに行くことなんだよね。これはアップガレージの、田口選手、スティーブ・テキテンのファンだよ。知ってた？すごいかっこいい車乗ってるし。乗ってるシルビアでしょ、シルビア S14 に乗ってるのかな、右半で。で彼のピットエリアまで入らせてもらうんで楽しみなんだよな。いつかドリフト練習欲しいよね。行きたい。交渉したい。それ交渉してみよう、田口さんと。What's up? Absolutely, man. The more millions, the better. Mark up front. Oh yeah. Oh my god. We good? Yeah, go. What's up? How you doing, man? What's going on, guys? Stevie! Should we put the I put lights the on? strobes on. You did? What about the unders? You're not gonna see them anyway, right? Yeah. Beautiful. There you go, guys. Morning. Thank you, Morning, Richard. Morning.踊ったりしているんだよね。早く直さないと。It's Halloween. I forgot that it's Halloween. Hi, dude. Nice costume. How you doing, buddy?
Take it easy. See you guys. Have a good day. Take it easy. Richard, are you going to you going down to the drift? Yeah, I'll be out there around 1 o'clock. Do you want to have breakfast with us, or you can't go? I gotta get 4 new tires right now. My back tires are done. I wonder why. Oh no! ESPLD, perfect. Awesome. Nice, Kim. I love that. Sounds much better, man. Sounds awesome. Real. あ、じゃあ美味しそうだよね、このミニウォーフルは。でも今日のメンバー紹介しよっか。はい。Steve, Kim, James, all the way in from California. Hey, man, nice having you here. Thanks for coming out to visit us, man. Absolutely. And the horns otaku right there. りょうちゃん。じゃあいただきましょう。Check out my body, join the flow.